Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 25 tarík Jun 2026, aijjar hóboror surhí. Australia Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. Asinor dhair aros Aung San Suu Kyi re zelottún eri dibor. OIC UNHCR or boiçók Rohingyare modot goríbor. Iran Pakistanor boiçók decór cántir mamala hól goríbor. UN Human Rights or hosurban Bormar military zulum. Aijjar hóboror hulasa. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Home Minister Salauddin Ahmed de Australia Prime Minister Albanese or hókumotor High Commissioner Bangladecót asé de Mrs Susan de Australiar hókumot loina mocora goijjé de íbar modé Bormar hókumotor genocide hái Rohingya refugee camp or modé duk fadde ítaralla buli US dollar híndilla 11 million, Australia dollar 16 million, Bangladecór tiya 100 kurulor uore foijjonto Rohingya refugee lla modot goijjé buli Australiar hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Rohingya refugee ól nizor decót cántir torfódde hefazoti intezamodde Rohingyar maincók decór modé wafes dibálla zoldi ham gorí zaibolla buli Australiar hókumotor torfóttun Bangladecóre lagedde híndilla modot hámica gorí zaibo de yíanor fúañti Australia de Bangladecór hókumot loiyó mumikká decóre torki gorí zaibolla de Rohingyar muckilottor mamalare hámicalla hól gorí de modot gorí hámica zaibo buli Australia de Bangladecór hókumot loina razi robbotir sáte elan goijjé. Yián óiye de Australia Bangladesh report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military council or torfóttun aij foijjonto honóike no zane de híndilla osinno zagar modé bon gorí raikké de híbare zoldi eri dibálla buli ASEAN or hókumotor parliament or dhair torfóttun Bormar military re aziya dorhás goijjé de. Ere bútore Indonesia, Malaysia, Thailand, Cambodia, Philippines híndilla aró beca beci decór torfóttun Bormar military re aros goijjé de híyanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi re ehónor thaimor modé ziyólor modé bon gorí raikké de híbar ukilor de híbar fuar torfóttun nizor mare zinda asé híndilla sóbutore daháibolla aros goríleyo military torfóttun honókka no dahá de híyanor fúañti híbar lawyer de híbar family dhair ókkol Daw Aung San Suu Kyi loi dola óibolla ezazot magileyo ezazot no de de híyanor fúañti dabai cúddu golaito no de de híyanor uore beca beci sinta gorí de híyanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi re eri dibálla buli ASEAN or parliament or dhair torfóttun mozbut torika loi military re aros goijjé de híyanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi sára Bormar bútore honókkan cántir torof mamala boni no aibó de híyanor fúañti mumikká aró hóraf óit fare de híyanolla buli zoldi eri dibálla buli ASEAN e military re aziya dorhás goijjé. Yián óiye de ASEAN Myanmar report. OIC, Organization of Islamic Cooperation de UNHCR loina orottakkar modé boiçókot mocora goijjé de íbar modé Kingdom Saudi Arab or hókumotor Deputy Foreign Minister de híndilla OIC Secretary General loi mocora goijjé de íbar modé ziniki Bormar hókumotor genocide háiye de híndilla Rohingyar mamalare asanor torika loi hól goríbolla de Bormar bútore perecani hálot loi decóitta ókkol mukabela gorá foredde hítarar uore modot goríbolla de Rohingyare nizor decót wafes dibolla buli OIC de UNHCR loi mocora goijjé de yíanor fúañti Rohingyar mamalar uore OIC dhair torfóttun beca beci sinta zahér goijjé de híyanor fúañti Folostin Gazar uore solodde zulumore bon goríbolla de Gazar modé duk fadde maincóre modot gorí zaibolla buli charity dhair torfóttun aziya mocora goijjé de híyanor fúañti UNHCR de OIC de Saudi Arab loina hás gorí Bormar modé duk fadde decóitta de Rohingyar mamalar uore modot foóñsaibolla de mamalare asanor torika loi Bormar hókumot loi mili ham gorí zaibolla kucíc goríbo buliyó OIC torfóttun mocora goijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de OIC report. Iran de Amerikar dormiyanor mazé lamba thaim foijjonto larái óilde mamala yíanore Pakistanor torfóttun zimma loiyóna mamala yíanore asanor torika loi hól gorí faijjé de yíanor uore Iranor hókumotor President Masoud Pakistanor modde sófor goijjé de íbare beca beci hádiyar de íbare digiri yó Iranor presidentore diyé de híyanor fúañti na. Héndilla Kataror hókumotor de héndilla Middle East or zimmadar ókkole yó beca beci Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharifore cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti na. Aiyédde háftar modde Iranor rajdán Teheranor modde Pakistanor Prime Minister or torfóttun sófor goríbo de yíanor fúañti na. Duní decór bútore de fura duniyar modde ferecani asór ókkol foijjé de hínore cántir torof mabalare hól gorí faijjé de yían ekkán beca beci dhoóñr ekkán kamiyabi ar Pakistanor mabala yíanor uore yó beca beci kúcir mubarek zanaiyé de yíanor fúañti na. Iran edde héndilla Amerika loi razi robbotor sáte, deal or sáte mabalare cántir torof hól gorí faijjé de yíanor uore duní decóre aró cántir torof milamici gorí dibálla de héndilla Middle East or bútore 19-20 óiye de ínor uore yó hól gorí zaibálla buli kucíc goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye de Iran Turkey report. ASEAN decór bútore soledde Bormar decótte Rohingyar ferecanir mabalare hámicálla hól gorí zai faribálla de refugee ókkol baár decór modde asé de ítara nizor decót hefazoti intezam de decór right loi wafes zai faribálla buli Bangladesh Prime Minister Tarek Rahman Malaysiar rajdán Kuala Lumpur or modde sófor goijjé de íbar modde Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim edde Malaysiar hókumotor minister loi na mocuwara goijjé de íbar modde duní dece mili na Rohingyar mabalare hámica hól gorí zai faribálla de Bangladesh Cox's Bazar camp or modde 10 lakor uore foijjonto refugee de Malaysiat asé de refugee mabalare yó asanor torikale hól gorí nizor decót wafes dibálla buli Bormar hókumot loi na hotá hoi zaibo buli yó Bangladesh edde Malaysiar torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañti na. Rohingya refugee ókkol beca beci duk fadde yíanor uore Bangladeshor Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttun beca beci sintar kúcir de héndilla ocánti zahér goijjé de yíanor fúañti na. Rohingyar mabalare hól gorónor modde Bangladeshor torfóttun mumkin Malaysiar torfóttun modotor aros goijjé de híyanor uore Malaysiar hókumotor torfóttun Rohingyar mabalare asanor torikale hól gorí na modot gorí zaibo hoi de yíanor uore cúkuriya de kúcir mubarek Malaysiar hókumotore zanaiyé de híyanor fúañti na. Mumkin duní dece mili Rohingyar mabalare hámica hól goríbálla toiyari loibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysia Bangladesh report. Myanmar Military Council or torfóttun Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modde héndilla dinor 11 bazer time or modde jet plane, hawai plane loi hámla goijjé de íbar modde dazonor uore foijjonto gór duar ókkol luksán ói giyé goi, dazonor uore foijjonto decótta manúic zohomor gáli óiye buli yó ferecanir sáte Arakan Times or modde report goijjé de yíanor fúañti na. Myanmar Military Council or torfóttun Chapru de, Chowkdaw de, Maungdaw de, endilla aró beca beci zaga ókkolor modde faní jaáñs de, hawai jaáñs loi hámla gorí de íbat beci manúic ókkol mara zar, ar gór duar ókkol luksán ói zargoi, goru sóol ókkol héndilla beca beci jan ókkol hári giyé de héndilla ferecanir sáte report goijjé de yíanor fúañti na. Military torfóttun Arakan State or bútore cóor ókkol hári giyé de ínore wafes hásil goríbálla buli ze honó hálotor modde hawai jaáñs de, faní jaáñs, navy loi na beca beci hámla gorí de yíanot Arakan State or modde asé de Rohingya de, Rakhine de, oinno zat ókkol beci sinta de, dor hálot loi mukabela gorá forer de híyanor fúañti na. Ehónor time or modde Maungdaw or modde hámla goijjé de íbar modde beci luksán óiye de híyanor fúañti na. Mumkin military aró yattór hámla gorí zaibo de héndilla military ókkole kucíc gorí de héndilla report ó faa giyé. Yían óiye de Myanmar report. UN Human Rights Council or zimmadar Mister Volker Turk or torfóttun Bormar Military Council or President Min Aung Hlaing or torfóttun dahati gorí power ore thikai rakí decór president hísafe zimma loiyóne ham gorí aiyér de íbar modde 3 macór bútore Bormar decótte 7 lakor uore foijjonto military ókkole bola zuri decótte manúic ókkole dóri hátiyar hísafe military r modde estemal gorér de dor hálot loi Thailand or modde héndilla beca beci refugee ókkol decótte manúic ókkol óiye de híyanor fúañti na. Ehónor time or modde military council or torfóttun decótte manúicore vote no der de óile héndilla sáza di zaibo buli hoi domki diye na, decótte ókkolore bola zuri laluc diye na, héndilla zur gorí vote diye na, power ore thikai raikké de íba dahati vote, íba kanuni vote no buli UN Human Rights Council or torfóttun Bormar Military Council or zimmadarore hosúrban diye de híyanor fúañti na. Military ye zulum gorónor zoriya decótte manúic ókkol ferecani hálotor modde bon asé de híyanor fúañti na. Mumkin military ye beca beci plane loi decóttar uore hámla gorér ar luksán gorér, gór duar ókkol zoli zargoi, bekosur manúic ókkol beca beci mori zargoi de híyanor fúañti na. NUG r PDF e de military council loina Borma agagura larái óiye de íbar modde 17 ore foijjonto military moot óiye buli yó NUG Defense Ministry office or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira. UN Human Rights Council or torfóttun Bormar military vote goijjé de íba kanuni vote no, ar íbare mani luwa no zaibo, ar íba dhahati vote buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar Report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, like, comment, share goróya, hóbor lai entezar goróya, Arakan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.